Nanso I hope we receive ucala kuba ndiyarekhoda ne. Yeah, ndiyayiva ke Thando, Okay, okay. I think my singayithatha ke Nkosi yami, yes. Yeah, ndithi ke Thando, what you are asking, we are asking two things. Tumi Uthi igama ngoku yes. ucela i-rights zosebenzisa i-flag, uyicela as a designer of the flag. Yes. And I'm saying to you, unfortunately, i-rights ze-flag zabiwa kum. Yes. But ayibiwanga into yobana ndibe yi-designer ye-flag. Ndiyakuexplainela ke bayenze kanjani loo nto leyo into yobana this gentleman, this young man uBandile, came to my office evizithile ene-project azaba nayo apha eCity Hall. Mna ke I'm working for the government. I coordinate, organize and develop i-artist. So uBandile ndimncedisa kule project yakhe yoscouta i-artist kule nto ebezawuyenza. Then I give uBandile ijob. No, Bandile man, department ungasenzela ikhalenda okanye usenzele lefutha njalo njalo. He agrees and he does that, although you have been one challenges apha naphaya. But the first one yabantle wasenzela yona ke konke nge-graphics ezizakhe. So ke ngoku apha nje memane ndivizithela nje une-interest because ebengamanyela kule mindawo ahambe emanyelwa esiya kuyo. Ubona mna ndimmamele ndithi no, andikumamelanga because I know you okanye because inguwe. Ndikumamele because ngumsebenzi wam. I'm getting paid for that xa ndidibana ne-artist. Athi ke ngoku yena, oh, we-artist now. Ndithi kaloku it's not about me. Ndiqeshwe apha kuba ndi-artist. I was headhunted. Ndazoziswa apha. I was a lecturer at Dr. W. Khubusana College eMdantsane for 5 years. Then omama uNosimo endandiphangela nabo beyi-lecturer naye bandibiza hayi man izophuhlisa apha. I was presiding actually for 36 colleges zalapha eSouth Africa kwiinto zeculture. I was broadly involved kwi-arts ngolo hlobo. So ke ndithi kuBandile, hayi Bandile man, to give you an example, I've done imisebenzi emininzi apha. Let me mention le uyaziyo because apart from i-paintings ezindizenzayo, because ndiyi-graduate yase-University of Fort Hare, ndibe nayo HDE, ndafunda ndade ndawutsho kwi-masters both eFort Hare nase-UNISA, ndakhatywa ngenxa yezopolitike. So ke I'm involved in arts, ndiyilo artist lolo hlobo. Athi ke kum, Mr. Mkhayi, khandikrobise wenze ntoni endinoyazi. Ndiyayibona ilogo yeSATU, uyayibona ilogo yeDenosa, uyayibona i-coat of arms yalapha e-Eastern Cape. Athi ewe ndiyayicoordinatwa ndim. Ndithi uyayibona ilogo ye-Eastern Cape House of Traditional Leaders. Imisebenzi yami ke leyo. Nele ye-Eastern Cape Sports Council and also nelogo lebisetyenziswa kwi-SA Games. Othuke, ndithi you must also look at i-similarities and additionally ne-South African flag imisebenzi yami. Kulapho axhume khona into yobana hayi man, i-SA flag ayenziwanga nguwe Mhlekazi, yenziwe nguFrederick Brownell. Ndithi Bandile suzihlupha nozihlupha ngaloo nto leyo. UFrederick Brownell akanobe wayenze iflag eyayenziwe ndim. Ndiqinisekile ngale nto ndiyithethayo yaqonda. And ndine-backup yeminye imisebenzi endandiyenze ngexesha elinye nalona. Ipalette yakhona, ipalette ke zii-colors endandizisebenzisa nee-patterns njalo njalo. Ndithi kuye, awuqwalaseli wena uba ilogo ye-South African flag okanye le flag iyafana nelogo yaseSATU, ii-colors. Abuze njani? Ndithi kaloku ilogo yona yeSATU yenze ngo-1990. Then look at i-SA flag ke eyenziwe later. How could it be ibe coincidence ibe na same colors and the palette ne-style? Athi hayi ndizake ndigooglishe ndijonge, ayogooglisha ke. But ekufumaneni kwakhe and also dealing with i-national office, afumanisa into yobana baya-insista into yobana hayi yadizayinwa nguFrederick. Abuze kwi-spokesperson se-National Arts Festival into yobana yenziwe njani le nto nguMr. Frederick, because I met a gentleman ethi yenze le flag. Ndithe ndiselapha athi uBandile athi, did you see ku-WhatsApp okanye kwi-social media kuthiwa
ndabona uma ethi spokesperson se-Department of National Arts and Culture nationally sisithi xa uHastings Mqhayi esithi yenze nguye flag ningammameli. He is sullying the name of Mr. Frederick Brownell. Ndithi kubandile, why do you think they should go to social media bayothetha loo nto bangasuwishi uMqhayi kuba eplagiarize umsebenzi womntu abamaziyo athi nayo ine-interest? Ndithi go and investigate bakwenzeka ntoni. Afumanise ke ubandile into yobana no man, this Frederick Brownell was a chairperson of i-selection board ye-works ezasubmithwa kuye, and yaconfessa naye into yobana 7,000 designs zathunyelwa kuye zithunyelwa zii-South Africans. Akafumana not a single design equalifiyayo. He repudiated 7,000 designs. Sifumana loo nto leyo kwi-National Office ka-Department of Arts and Culture. Okay, ndithi ke ngokubandile ithini kuwe loo nto leyo? Athi strange enough etafileni ye-selection kwakukho upresident wethu uCyril Ramaphosa engakabi president ngokweligqwetha notata uRulf Meyer, ngabo babekuloo nto leyo yalo selection. Ndithi ke mna ke, how could they allow into yokuflodwa kwe-procurement processes? Because akanoti uFrederick engu-chairperson of selecting i-flags aphinde athi uye wahamba after engafumenanga flag in 7 days wabuya ene-design ye-flag yakhe. Atsho ke into yobana no man, let's open a case. And indeed ke we opened the case into yokubana ureferee anganoba yiplayer, like uthi the winning goal, scoring goal kwezi club bezidlala igolwe ngureferee. That was something like that, into yobana uthathe iflag eyam endithi eyam wayisika. Why ndisithi uyaconfirm uyisikile? Wayisaphila ngoko. He confirmed that he took 3 minutes to design the SA flag. And ndabe ndiqonda nami into yobana hayi man, xa ndijonga le flag ndayidizayinayo, it had ublack apha eback. Uyanotice i-South African flag xa unoyinqumla uzawubona into yobana laa green wayiqhubekeka ayophuma phaa ekugqibeleni kakuhle, but it had too much black. So as a white man, he did not like that too much black in that flag because it was symbolic of black people. Wayikhatha phaa, and indeed it takes 3 minutes ukukhatha la ndawo leyo. So nditsho kubandile ndithi ke I think that is what took place. Then we started the fight with iDAC. iDAC yathi, you don't even look like an artist, awunazona dreadlocks, blah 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 blah. Dathi bandile, it does not take away who I am. Fortunately, uVuyani Green or reporter eParlamente umamele iprogram eRadio Xhosa umhlomo wenene bethetha ngale nto yale flag. Azothi uVuyani Green, hayi la chap i-artist nyhani, sasihlala kwicorridor eyi-1 ese-art school eForte. Kwaqala ngoku ndifumana i-recognition yobana hayi ndi-artist nyhani, let alone babekuthiwa andikwazi kwauzoba and stuff like that. Then ke ngoku imhlobo wenene uzowubiza ubandile and kwenzele interview kuba kuthiwa uFrederick Brownell uswelekile. Baqonde into yobana xa iswelekile kwakukho le nto ubandile wayehamba nayo kwezi platforms, i-SAFM already 2000 or Metro FM, exela le plagiarism of this work. Remember, ngeli xesha ubandile yakwezi platforms, Frederick Brownell is still alive, but he's not challenging imedia on that. Ne-Daily Dispatch yanayo into ikhanye engafuniyo ukusikhavarisha esi story because kwakukhona ne-interest kuba yayinento kwenza seemingly norhulumente. We are assuming that. Okay, by the time the minister was uMinister Mthetho, ubandile ke ubuyela eParlamente waya in person eyofaka i-challenge on the whole thing ye-flag. Where's that now Brownell eswelekile? Imedia ifonela mna ibuzana into yobana kutheni uzolinda uFrederick asweleke uzoqala athi uyidesigner. Ndithi hayi bahlekazi, ngaphandle bandikuthixo ndiyayazi uFrederick uzawusweleka kuqala, nam mandimlinde afe, then ndizawuthi xa ifile
design a flag. So there was that lame question, manibuzwa khona into yobana, why did you wait until he dies? That unless nithi ubulewe ndim, then you will be right in saying that. Siyeke ke leyo ne, sibuyele apha eParliament. Now kule case yethu sifuna amagqwetha ane-interest of assisting us. Then la magqwetha ahambe nathi ngomgca. They even actually, when they were seeing that this case is very heavy, bayisa ku-CNN, state up and we are handling this case and we are coming up right. You know what happened, Thando? While she's a global process, national department, yayo investigator kwi-archives ayo into yobana ngobani ababe involved with design. You know what? They discovered 3 of my designs without lena ibiweyo. Ba confirm into yobana nazi i-works esizifumanayo asiyifumani le SA flag. Ngibuza mina ke benizayifumana njani ibilo kaloku? You are just confirming what I told you, that it was stolen. Look at the language, the colors used in this flag, and the one that is flying. Can't you see the same language? And ubandile abesesithi naye, but the call for the flag was saying 3 colors. And all the colors, the flags zakho ozithumeleyo apha, zina 6 colors, same as lay flyayo. Kutheni ke izobakho i-coincidence enjalo? Ithe sisajonge leyo, yafumana ileta ke ngoku from uMinister uMr Mthethwa, nathi Mthethwa. Andiyazi ke ba usolekile, may his soul rest in peace naye. Unathi Mthethwa writes me a letter ethi, we are congratulating you, Hastings Mqhayi, for participating in this noble cause. He did not say for being the designer of the SA flag, or to the congratulator for participating. My question was, did he write to 7,000 designers for participating? No. Why did he write to me only alone? Lebulela for participating. Fortunately, ubandile ke usenayo lo footage, lo letter leyo uyigcine pha kuyo. Then we took the case back to court. Now, this is a court. Hey, something very mysterious yenzeka. I received a call ethi ndiyabizwa ePretoria, and I'm going to talk with the lawyers. Kusetlishwe into yokubana what is it that kusetlishwe i-deal? Kuxoliswane into enjalo yaqonda. And I called Ubandile, Babandile, we are going to Pretoria. We are having this meeting. Write to these guys. No. Yabuya response from Amagqwetha National Office City. No. We don't want you guys. We want our lawyers only, so that sitete now for a deal yobana what compensation should be given to Hastings. The phone again on Ubandile lawyers, guys, are you coming to this meeting? Something very strange. Igqwetha lethu lathi siyayidropa icase, siyeka kwakuba ngamagqwetha. And that was the end of it. Sathi sisithi namagqwetha athi no, siyekile le case. Not only this case, siphumile kwi-law firm enenokwenza nobugqwetha. Yayibona ke ngoku were thrown in the dark, in the deep. Ubandile took the case, wabuyela eParliament, Cape Town ke ngoku. Physically. Xa efika eParliament physically, uthetha nabo ke nenye board phaya eyicacisela uba kwenzeka ntoni na. Fortunately, the only group eyamamelayo yayile EFF, and they raised this thing in Parliament through uRingo Madlingozi. Khona footage yakhe eyiraiser in Parliament that there's this thing here, SA flag, eyithetha as an artist, mele i-artist, ngomsebenzi we-artist opleasuriziweyo, and nomntu ebezawucontesta naye ongasekhoyo ongaphiliyo. Kuphendulwe eParliament yobana lo mcimbi uphethwe and asifumani proof yobana nguHastings nyhani lona. Then I was like, why is it that I should be the one who's coming up the proof? What hayi kaloku nguwe umntu eyicontestayo. Ndayeka ngolo hlobo. In Parliament ke kwakhutshwa idocument yabe seyidityaniswa nento yomhobe wesizwe, kwaveza bayathi gqinjani. Yeah, it was very much complicated until kwaphinda kwathi cwaka. But Ubandile did not stop. He went on different platforms until ke wafakwa
another minister waphuma lowa uMcKenzie, and it was kwangena uMcKenzie, and it was raised again in Parliament. Mr. McKenzie just took it to himself what he consulted National Office of Arts and Culture, and about the case, it is settled amicably. Now, how can you settle a case amicably? Lo mntu ebevule ibango ngayo kungacommunicatwanga naye vela yeyeka ngolo hlobo. And I'm telling you, my brother, that was the end of it. Now, coming to your request, the Department of Arts and Culture, no Minister McKenzie, abakabi nento official ethi i-royalties ne-rights ze-flag zezika-Hastings Mqhayi. Kusavela igama lika Frederick Brownell. And I went live, Morning Live, SABC News, and stuff like that, stating to them, and ndibuzwa questions live ku-SAFM nako Morning Live. Bengandibrifanga nondibrifa, bavele nje bandibeke on air, and they asked me questions. The opponent yami kufanele nobana yi-National Office ye-Arts and Culture, but every time it was a studio, they are not found. Abazanga, they are not represented. But the list of questions isuka ku-DAC yoba mandibuzo le. And ngabibona ngathi mhlawumbi ke I'm giving improper answers. They would just say, I get that's the end of it, Mr. Mqhayi, and it would end like that. So I'm saying ke ngoku, you are asking me ubana nifuna i-rights as a flag. Yes, as a designer, I can say, no, go ahead, I don't have a problem, because ultimately, whether the government is right and unknown, I know they are going to say, I will acknowledge, just like what Mr. Mteto was coming up with, Wayega Pagat. So currently, legally, I cannot say I'm giving you the rights, because it rights ezo, uhulumende ngazinalify, because uzawuthi there's still this pending case, abayibeke ingakuyo. And that's getting no so far I'm making sense to you. But nothing takes away indobana I'm the designer of the SA flag. And I know Yigis Londole and I didn't mandile. You know what? I'm happy that it was the white man who said it is a long way, because if at that time from a serious oppression, government of national unity and stuff like that. So they would not take umsebenzi womntu omnyama ungenelele pha. So Frederick was actually a white person. Bawo accept la msebenzi kuba uza ne white person. Didike mna ke, it was a blessing in disguise that uthi gqi esithi ngowakhe. Because if awunothi gqi kuthiwa ngoka-Hastings Mqhayi ngwalathwa pha nge-first year. Because most of the works in Andizenza, nezi zikule ncwadi to be black, works ze-resistance, ze-apartheid. Elibona ngathi into yobana ingathi mna ndingumntu loggerheads with urhulumente. Kanti no. I was fighting the system, not the color of the person of what was saying, but we were focusing on human rights. Ndide nditsho ke kandicacisela ubandile ndithi athi ke ithini meaning yezi colors nantoni, because i-country ilahlekisiwe. Ndithi bandile, I was influenced by a flag as a Jamaica. If you look at the flag as a Jamaica, it's the flag that was in front of me. And the Jamaicans were actually the slaves from Africa before they get to the Gulf of Mexico, the America. And the colors, exactly as colors as Bonagui as a flag. And the X were flag yabo is the X that actually inspired me. Didn't flag up, but I played around the colors. The factions most ANC ayisilwa ne-Inkatha ne-PAC njalo njalo. So I try to incorporate the flag ye-PAC, the flag ye-ANC, even the old flag of South Africa that had colors zapha aba orange waphaya, and incorporated them. Nala red were Communist Party, and the red ke khona ke ufavorisha two things. The frontier wars is when the Africans were fighting for their land, and also the Communist Party, they are based on agriculture and industry is struggles up. So Kauchonga flag apha ekuqaleni iskakhulu
la black wasuswayo wawumele nyani into yobana lo mhlaba ngowabantu abamnyama we-nation. Just after kanye la black, there's a line gold. La line gold ile imele minerals ne-wealth yethu. Then in between kubekho green. La green ke uthetha i-vegetation esinayo apha South Africa. And I'm told that Frederick Brownell uthi i-SA flag, you know why? Then I say no. There's no why in that flag, because you can't say 6 or 9. If you hold the flag of South Africa, I know you why. Unless we join ezantsi wrong, then you can say you know why, and we join ngentla, and it does not stand like that. Xa imayo iflag funeka red abe ngentla. Why is aba ngentla red? If you look at the sky, xa lizawutshona ilanga kuba red moswa phezulu, and in the middle yingca kuluhlaza, and at the bottom lulwandle olusithi lu-green luluhlaza ngabantu abamhlophe la blue pha ezantsi. So iflag ima ngolo hlobo because it emulates ihlabathi eli balime njani na. And ke ngoku la red upha ngentla ngulo umele eza frontier wars that were happening apha and the Communist Party ayiphaya. And in between there's a white line. Frederick andiyazi lona ithetha ngala white line. It is not standing for white people, because white people are not white. Steve Biko once said they are pink. That white is actually the line that is showing that in this vegetation, peace is actually what should prevail. Then at the bottom, ubone kubekho lo blue, la blue ke ngulo umele the resources that we get elwandle nolwandle lwethu. And yafumanisa into yobana ke u-INJ uthi zonke inhlanzi ezelwandle zezakhe, which is not right. It's like saying isky sesakho, but this is so African umzansi lo wala flag. So I'm saying that is the story, the brief story behind the story of the flag. And uzotsho ngoku, I'm still patient, Thando. Even if it takes 40 years, my story will remain. And abantu babhot ku social media, why is this guy always talking about this flag thing? But can you say umntana ongowakho kuthiwe ngumntana we-China uyeke ukuxela uba ngutata womntana kuba kuthiwa umdala ngoku okanye ulixhego? That child is going to be your child forever. And as a parent, you should fight for the child for the rest of your life. So that is the fight for the rest of my life, because it gives me a pain and excitement when I see the flag ibhabha pha phezulu, whether ijingwa zichopper okanye Freedom Day njalo njalo. I feel that excitement, but it didn't say excited njalo uthi grina le pain obana no, the country has been misled. The original designer yayo endim, and also the meaning of those colors. So it's struggle some see around London leyo. So ananoba ke takes into pendulena kwinto yobana you are asking for that. Maybe I would be in a position to say that if Senate government that is going to recognize my designership of the flag, then the Nigwe rights, then I can give go ahead to anyone who says I want to use or don't want to use. But in Goku, legally until this fight, this struggle is over. Sure. Please, man, I'll be happy if I can be happy if you can also give me this footage, because I am tired of getting to many platforms repeating this same story. How I wish I could just say, listen to this clip. So please, Namuntumelela Yona. This is a mouthful talk. Thanks a lot, Tanda. I appreciate that. Last part in the questions, the phone call, also our original form, because I submit, I need originality, then there will be a copy of that. Ngela xesha takes the artist as well, because it was not a competition. We were actually participating in this noble cause. And ela xesha i-technology engekho advance njengoba uyenza. Xa wenze into wawungenawufota ibe nee-colors exactly ngohlobo zililo, sasisubmitha ngolwa hlobo ililo. And if you still remember, even nee-TV ezethu thina abantu bamnyama sasibukela i-black and white ingekho ikhala. So umntu onondibuza into yobana hey sis kwakutheni ubukela i-TV e-black and white, ndingayiphendula ndiyithini loo nto leyo? Andinokwazi.
So athi hayi ke it means angubukele TV if awuna proof ye TV in color. No, I posted them up East London. Fortunately, they got other copies per national office and that is Enzile with the same colors as Nazenzai. And if you look at the flag, no way that a person can design such a flag in 3 minutes. You can only take a pair of scissors and cut at the edge for 3 minutes. That is why Naglengo Yam Utubi Black 70% of that flag, 30 over Sikwayo or not too much black was Sikwamu Pronel, and he submitted lots of the Ushekle. Okay, then the That's second the story, part, my brother. lastly, the second part is there is no way because you've got the understanding of the flag where ungaphinda mhlawumbe uyisketche to that original format awusubmithe ngayo isekhona loo nto uba ungakwazi ukuphinda uyisketche that original, because the issue here is that one may try to say if we are doing this design yethu kalo Patriots ibe nale flag colors ohlobo uzipresente ngalo on this record sibambileyo ngoku. Is there a possibility of that? Yabona ke ne, I can only give that go ahead that if you stretch that too much black like 30% ufakwe pha iflag apha ekugqibeleni iqale ibe yala South Africa, then I would say that is fine. I can even send you footage ezawuthi xa ubona phansi into endiphetheyo ubone into yobana originally the flag it was like this. Then they can make use of that. They can make use of that. But lena yase South Africa ile ina challenges. Ndikubamba kahle because in life kakade yonke into iyarebrandwa. Kuyakwazi kuthiwa le nto ibe sinikeze this thing at this time, but with the revolving of time, with the movement of time, siphinde saphinda sayibona ngolu hlobo. Sentsho uba ndibe ndijonge iflag yaseLesotho ngokuthi bayisusile bebendixelela bathi bayisusile umkhonto nekhakha nezaa zinto zilwayo. But kaloku we have become we have said we are saying to the world we are the country of peace. Why should we keep izinto that when beyijonga ibe-contrast of le nto siloo contrast le nto sithi siyiyo xa sizipresenta so bazisusa so iyarebrandwa ii-flags yonke into with time abantu baye baphinde bayijonge. That's why ndiqonda uba ndiyafuna ke siyifumane la original format sizokwazi ukuba sibe ne-presentability with the younger generation ikwazi ukuyi-adopta and le nto yale patriotism sithetha ngayo singathethi ngepatriotism kodwa sisaqhubeka ne-plagiarism kodwa sithi sizi-patriots. Then ikhona le nto nathi ukuthi hayi sinabuhypocrite with our thinking as well. Mamela ke takes I am embracing what you are saying. And also if that black that was cut off uyabuyiselwa phaya awuzoyitshintsha i-appearance ye-flag. It is still going to look as a South African flag, but now something that we are compromising, sithetha ngomhlaba esulwayo and stuff like that, and asikawufumani lo mhlaba. Now when that time comes ufumana umhlaba wethu and la black emninzi omele i-majority of i-South Africans umele nomhlaba iza kuyenza la flag ibe yinto engoku palatable engena back to what we know uba yayinjani na as designed by the South African Sun. Yo, this is so mouthful. Mandibulele nkosi yakho. Ndithumelele ke that sketch then ke ndizakwazi uthetha from there because nam ndizawurekhoda ndikuthumelele the recording endinayo ngoku. I think Nobandile will really appreciate this as well. Ndizamfowardela nayo. Okay, thanks a lot, my brother, man. I appreciate what you are doing, and I'm wishing you all the best. Impilo yami ayikhonhle. I may be leaving this earth anytime, but I know with people like yourselves and Obandile, you will continue until the whole thing is settled. Thanks a lot, my brother. I will definitely give you a call. I'll have to make a plan, but this will nkosi yami, nkosi kakhulu. Okay, God bless you. Sure.